الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، كتاب الجنائز. Lenki darsu 143, a kun maxa a do naxato. O ga noqu be ken ya, الدعاء للميت في صلاة الجنازة, duwanŋen ŋa huren danŋa ni, hurin callendi. وعن عوف, nan bugu Awfi maxa, ابن مالك, Malik remme ga ni, رضي الله عنه, Alla ga na duŋe bakka maxa. Awf bun Malik al-Ashja'i, i da a hilla nan ta sedi Fatihu Makka yi. Ashja' ken daranpon ɲa a ya maxa. Fasonŋontaxu gabe a danŋa ni Awf bun Malik xoni. رضي الله عنه, Alla ga na duŋe bakka maxa. Sahih. Ikhwana, liŋin ke da ko hadithu hilli be o hay xarana, Awf bun Malik haditha ke, a do Abu Huraira haditha ke, o ga na bugu ke di, inshallah, o ga ri ni ke be di, seren na ku tanga ni wuretu moxo siri. Na sabu ɲa tuwano ndaga nanti hurin callendi, hadithanu benu ga ri ga n cahanta su ka humanten ŋa, ken ni ko hadithanu hilla. Abu Huraira haditha ke, ken pay do an na silaminun cu ka humanton ɲa da. Yugu, yaxaru, lemunu, xirisu, ku benu ga fati, ku benu ga birene, ŋali, ku benu ga hadare, ku benu ga ntano ŋa, ken pay do an ŋa ken ɲi. Yani ken do an ŋa ni kan nan xaxaye, al'amma, ken pa hologonte ɲi. Amma Awf bun Malik riwaya ke, ken pay al-khassa, ken pay do an xerexerente ɲi huren bane da. Sahih. Idan, kabari hana n palle Fatihan xarne. Hillandin palle maxa salle faren kamma sallallahu alaihi wasallam. Kabari sikkandin palle manina no, nan duwa huren da, a do nan duwa ŋalinton danŋa ni. Islaminun cu ka humanten da, afwan. Nan duwa huren danŋa ni, a do nan duwa islaminun cu su ka humanton da. Idan nan duwa islaminun cu su ka humanton danŋa ni, ken pa Abu Huraira haditha ke. Nan duwa huren danŋa ni xerexere, ken pa Awf bun Malik haditha ke. Riwaya nu tanano i sahanton nen xa tuwano ndaga nanti ku an cahanta su ka humanten. Sahih. Hora tinere, man nere Hafiz bin Hajar, Abul Fadil, man na ga ma joŋe na Abu Huraira haditha kerti. Tuwano nta wagge man na joŋe silaminun cu su ka humanten do a logonte ke, ken ŋa na Abu Huraira haditha ke. A wagge me xa ga di an na joŋe duwan xalasinten ŋa huren danŋa ni, ken ŋa na Awf bin Malik riwaya ke. Do ken cabu danŋa ni, i ti warni hurin calle ɲaana ti mani nan duwa hure ke danŋa ni, Alla no xan jondu laga. Ken biren ŋa an ga na joŋe tay, an pawlanta. Ku banu xa ga ta, wagge man nan joŋe duwa na silaminun cu su ka humanten da, ken palle an na lagari nan duwa huren bane da xerexere, warni a ro duwan pana ke noxon di silaminun cu logonte n duwa ŋa ke, a duran xerexere ne ken palle. Sahih, idan ken ɲa ni sasa nga ŋa li ho gabe joŋene duwan logonte ke ayi, ken palle na lagari duwan xerexerente ke. Walakin ho tanano ano ŋa i sahanton ga ni. Nan buga, wa hakada façon ta gabe wa yere i ga konni ko hadithanu hilli di, walakin o ŋa seti ke ho bangante. وعن عوف بن، nan buga Awf maxa bin Malik, Malik remme ga ni, وعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال، Awf bin Malik ti, صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، Alla faren calli tiganden do kisen ŋa kamma, على جنازة، hure go kamma. فحفظت، Awf bin Malik ti ke tangandi, من دعائه، gelli faren do an ŋa ken pure kamma, ken biren ŋa a ga ra hubenu tanga hakene kun konnirni. Riwayan timmante, Awf bin Malik ti ke na ta hari ya ga ɲa ke hurey. Ama kallen na ta de, ku duwanŋu benu faren ga ri koni ke hure da, i na ta hari faren ga nda ku duwanŋu koni ke a danŋa ni. Idan kallen na ten ni dura, a do ku façon taxu na ten ni dura. Awf bin Malik da duwanŋu ku façon taxu ɲa na ta nxa, ama kallen na ta. Kay faren ti sallallahu alaihi wasallam, اللهم، ya Allah, اغفر، xafaren ɲa, له، hure ke danŋa ni. Xafaren ni kan nan xaxay na suturi nan danga ga da hoho ndan minne dabari. A ga ra ho dabari, an na suturi, an na sage xa da, an na dangay. وارحمه, an na kome ke, an na a hinna. Na sabu ɲa, اغفر له, ken pay التخلية. وارحمه, ken ni التحلية. Alla ga ma yanpa maxa, an ta nemene hana, a yanpana maxa hana, an jono bakan junubun ŋa. Ken palle a na an nema nan pinna. Sahih. Idan, daiman ke ɲa moxo ne, sara mi ce ɲa tawhidi ɲemme hilla kappen ɲa xata, an na ɲa tawhidi ɲemme ŋa. Xa na hilla kappen toxo na Alla nta ɲaana tawhidi ɲemme ya. A xo sennaxun xara nta ɲaana ma mexe ɲangiri, mexe ŋa ma giri sennaxun la nta ɲaana moxo su di. Ya Alla, xafare ɲa ke hure dangani, وارحمه, an na hinna. وعافه, an na hure ke laxa hiyandi. واعف عنه, an na ɲanpa hure ke maxa, idan i hillani nta bana. Hona ti subane illa tume a kan mundu ŋuɲen naxan baka. وعافه, a laxa hiyandi, a ga ra junubunu benu dabari kun junubunu yangan xate a laxa hiyandi kun ŋa. Ken ɲa ni watini عافه mana آثار المحرمات. A ga ra ho haraminto benu dabari gelli junubunun ŋa, kun yangan xaten kama a laxa hiyandi baka kun ŋa. واعف عنه, yanpa maxa i na ti ken da آثار الواجبات. Hi wajabinto benu a ga di toxono ŋa ga mi dabari a laxa hiyandi baka kun ŋa, yanpa maxa maxa raga ti kun ŋa. Sahih. وعافه, a laxa hiyandi a ga ra junubunu benu dabari, a laxa hiyandi baka kun junubunu yangan xaten ŋa. واعف عنه, yanpa maxa wajibinu benu a ga di toxono ŋa, yanpa maxa maxa raga nanti bari mandama kun dabari. Na jike hame kitadi. Sahih. وعافه, yanpa maxa a ga ra junubunu benu dabari maxa raga ti kun yangan xa a laxa hiyandi afwan. وعافه, a laxa hiyandi a ga ra junubenu dabari maxa raga ti kun yangan xaten ŋa. واعف عنه, yanpa bakka maxa a ga ra wajibinu benu toxono ŋa maxa raga ti kun ŋa. Idan عافه ken mana a laxa hiyandi. واعف عنه, yanpa bakka maxa. Nga jike hame kitadi. وأكرم, nkama an nan darondi نزله, a mukinbasen ŋa. Sahih. A mukinbasen ŋa ken daro, mukinbase ke, nuzul ni kan nan xaxayi. I ga kebe moxon corondini mukken dangani. Yere amanan ni kan nan xaxayi, mana Allah subhanahu wa ta'ala na yanqa dingiran daro, na arjanna ɲa dangani yanqa dingiray. Sahih. Ken ɲa ni وأكرم نزله, a mukinbasen ŋa nkama ken daro. Na sabu ɲa mukke, ikhwani, alli i do yigandi sireri, ti yigande mamoy hanan xa ke yiga. Ken da koy kebe ga halla sire ɲa. Nxa mukke halli i ti mani ndan kiɲoyi. O ku dan ke ngajante ɲimme, ante hunu ngantintan Alla daga na. Jamunta ken palle. Sahih. Idan a mukinbasen ŋa ken daro, mana arjanna ɲa dangani yanqa dingiray a do gemundi hoya. ووسع, yurwandi nke xallen ti مدخله. مدخله wa honu maxa wa. Ha? Idan مدخله، مدخله ثلاثي a do رباعي. Sahih. An ga na ɲa ثلاثي, a ɲaana دخل. An ga na ɲa دخل ثلاثي, idan a wa ɲaana kan nan xa, a ɲaana على وزن مفعل. A ɲaana kan nan xa ga مدخله. Ken da ɲa ثلاثي دخل, ken biren ŋa na ɲa مدخل على وزن مفعل, sarfun banŋen ŋa. Amma an ga na ɲa رباعي, ken ni أدخل. Idan أدخل a ɲaana kan nan xa ga sasa, a ɲaana مفعل, a ɲaana مدخله. Idan xo an ga tini, يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. Sahih. مقام kebe hay kene ke ثلاثي wala رباعي، رباعي. Warna ti لا مقام, ama ti لا مقام. Hafsi maxa. لا مقام مدخله. Idan رباعي مدخله، لا مقام رباعي. Amma ga na ɲa ثلاثي, a ɲaana مدخله. Amma manandi su ni baane. ووسع, an na ɲurwandi مدخله, a ro dingiran ŋa, lo dingiran ni kan nan xa ga a xaburu. An na xaburu ɲuru wanda dangani. Ikhwani, ke hurun kumme be a ga yaxen ga yi kundu, mumini wa yuru wandini yaxa ŋallen xempaɲe. Sahih. Arjanna nema ŋarni, a xeeri ŋarni kattana ke daxamme a di ma ullen kota gan kiɲe. Ya Rabbi, o sarnu, o xaramoxonu, o kapallenmu, o yimmenu, o bonconŋu. Ya Rabbi, arno xaburu ɲuru wando dangani yaxa ŋallen xempaŋa. Arjanna neman da xeeri ŋarno i ma ullen kota. Ya Rabbi, ya Allah, an na ke ɲaŋo dangani. An ponnan ciraxo kamma, ken ga he junubun to anoy de. A ken ŋa Allah an ponnan ciraxuno kamma. An coron ŋa wunu, an ɲaxun ŋa wunu, an lemmun ŋa wunu, nan tan daga an xa, an ken ga dingira be, yaxa ŋallen xempa. Allo dingiran ni ken ɲi. O ku ɲa do suna ndo wuyen na me de, i do joten ŋa me, xa an ken na neman noxo ɲa di. Arjanna timalingen da neman da hankasire ŋarni kattaŋa. Ya Rabbi, arno saxu dingiran ɲa ke ya. Kallen ma ɲa, kallen ma ɲa, ken nanga yangan xata halleya. Xa an ga na nema ɲa kita kallen palle, an na nema kita an ga n toxo duna da, amma ken me kita. Ba ke a heti. Idan, ikhwani, a su ni a sada garno, i da ɲimme a na su dabarni. Warna an ga na golli surun dabari a ni, an tugaden na ɲa ke. Duna da ɲimme ga na villa nta ga na moxon curondi, an caxa mani di. An caxa villa ke a di, an ga na ɲa bataran jeren xa ga nta gollini, an caxa min, an caxa do wandi soro ko a batte de. Lenkaŋa ku kara, xumbanaŋa ku kara. Ma ke a heti. Ken pay gelli dunan xalle ɲeyi. Idan laxara xa xaburun xa ga noxo ke moxo a na ɲimme a na moxon curondi nan du kane. An ga na moxon curo an du kane ti golli sirɲaŋe ŋa an na ɲan kane. An ga na ɲa xa ga nanti dunani toxora ɲa liŋe ɲani ke be gan kane ken ni na lixindaŋa. Sahih. An ga honu ŋalli wallahi wi xaburun dabarni ɲa, na ɲa moxon curon. A ga na xaburu ke darondi. Na ɲa kamu ma ɲa, na darondi na ɲa kamu ma ɲa. Golli sire ga nta ke maxa lixine ya. Warna an ga yigonu ŋalli na kamu ma ɲa wuttu na dabari xaburun ŋa. Na ken dabari na moxon curondini. A yigonu xaburu an ga na sigi menda an ti noxoyi. An na Allah kunana nan tanpay palen noxo ɲa di. A su xafu. Ken ta hoho ndambina. Ho a di a xaburun ka ŋuɲe ke kare nan juruma kamma. A ga yimme a tu xaburun pay ga kare a nan juruma kamma, xa arjanna dun ken ɲa gani. A ga yaxen pay kena den xa xaburu ke yurwanten na dangani yaxa ŋallen xempaɲi. Warni ken ŋa di dingiranu ŋuɲun ga nta bana ho a di xaburun ŋa karne na ɲera kaman kamma. Idan ken ta ko ne nan ta kaman ni garama jige walla hotana. Ken ni ŋuɲen moxo ɲa. Ŋuɲen moxo ɲa ni ken ŋa. Xaburun ŋa karne na ɲere ho kamma. Haxa tuna xa yaxen ŋa hure ke saxunten ŋa. Nke me da ho ŋa ra Fatiha leti haxati a ga dalla. Walakin ŋa tangande ɲana ta kaman ŋa rahimahullah. A Fatiha le nan dalla ndaga jurandi non ŋa. Nda ɲi xaburun ŋa, na wutana xa ne ke katta tanu ku non kare. An ɲaxe ŋa saxunte ke. Wallahi alazim, a kaman ŋa a ma timi, a ma bugi moxondi. Ken xa da ɲi xasu dantanto dangi. Nke min me anda se ɲankanda kamma ma xaburu ke ga hake haxatin be. Walakin na tangande ɲa ti digame ke lenki ga he ma koni sere da, wa hakaza nta kaman toxon konni xa. Ma koni sere da. Awa katta hi ke ɲa 95 ya, 95 xoni. Idan ho xaburun ŋa karne na ɲera kamma, dorun ŋa saxa kamma, ho ha kamma, an ga ɲini xaburun ɲuru wante ɲana dangani yaxa ŋallen xempan. Ho xa yimme xa ga turunŋu ŋa kambunu gunnen di, a xa ga na ke nema bana ne a noxondi. Ho xa yimme masiɲa ɲerna di na su yinci nta kitana yanke yimme a na su yinci na su moɲo. A ga na ke nema noxondi, madama golli sirɲaŋa na ɲagani. Ho ga toxo jinɲi me di nta kitana a buru yimme, a ga ga na ke ɲa moxo di. Sahih. Idan golli sirɲaŋa na a ga burunŋa yiro na da yaxa ŋallen xempaŋa. O da koni kitabe go tawhidin kitabe go di. Duna di kompen dabara an na darondi yaxa ŋallen xempaŋa. Duna swati nan turunte ɲani. Kompo bana yaxa ŋallen xempa swati nan turu. An ɲimeranta sakadi an ga kan nan duyo. Yaxa ŋallen xempa. A su xa ti nan turunte ɲeni. Amma ke duwanŋe, ووسع مدخله, a ro dingira ŋa ke ŋa na xaburun ŋa, an na ke ɲuruwandi. واغسله, kama an na yanqi, بالماء, ti jin ŋa, mana an na senondi junubunun ŋa, yanqinde ke mana ni ke ɲa yere. Sahih. Amma nan peti nan ta yanqi xaburu ke di de, mana na senondi baki junubunun ŋa, yanqinde ke mana ni ke ay. An na yanqi ti hinu sikkiya ho hana, بالماء, ti jin ŋa. Na sabun ɲa nan conondi bakka ho ŋa, ikhwani, jin ɲa n pasasi. Sabun jin ŋo maxa, o ke o maxa, ke o maxa, ho, ji ke an cononta su ka humanten. Jin ŋa ma ka hasu ya, wato xaxa maxa temma bane ay. Oto intiyani. An na yanqi ti jin ŋa, والثلج, a do neige ŋa. Maramalle ti thalji ŋa de, neige ɲa ni. A kuna ti sino. Yani ji simpinte. Thalji ni ke ay. الماء الجامد. Ji simpinte. O yaxen ŋa, a wa yi na, a wa yanqana Europa nu, a do sasa kiɲa Arabu ɲamanu ku yigonu ŋa, a wa yanqana. A wa katto xa me Sahara ke na toxorni. A wa katto xa me hodin xibara ti Senegal dingiranu yigonu. Mullen paxati ŋa, an ga na jin toxo sella ŋa, ti lengene karne, i ma ta glace ni da, tin xa katono. A kamanda ko kunda, Allahu alam, nke ma kiɲe Senegal, a ta katono. Ala garni mani? A na simpi. Sahih. Idan ke lagaru ɲa ni neige nari yanqa. Thaljin ni kan nan xaxay neige ke be ga yanqana. Mana ji simpinte ke be ga yanqana. A tuna ŋa ŋa la yanqana, a na mobilun ku hucinne, a na killen ku hucinne. An ɲimme ga na dalla sikka ŋa ma bugan batten di hucinne a nan ku hu. Arno alhalan cirondi. Thaljin ni ken ɲa. Sahih. والبرد, baradin ni kan nan xaxay حب الغمام, maramalle. Sahih. Hono na thalji ke a ɲaana maramallen ŋa, i na baradi ke ɲa ho tana yi la. Thalji ke ni neige ɲa yi, a kuna ti sino. Walakin a soninkan xanne haqiqa har santa soninkan xannen paqiqantu monda ti ji simpinte. Amma hono xa di ku ŋa soninkan xannun karabana na koni sasa, ko a wa sene ti soninkan xanne ke yimme ya. Sahih. Arno warjaxa Murtane ke be ga ra soninkan xanne nxamusun dabari, arno warjaxa o na ken kita. Murtane ɲugo a fati, a da soninkan xanne, a da kitabu dantanto dabara kamma, a da dictionnaire dabari, xamusun xoni, a do français. Arno warjaxa o na ken kita ma, o na kati fo, ala kulli hal, nda ŋari ɲaxen di, i din ke mexiri, nin diga lemma o xibarun di, walakin a hatajini nan tere nan daga Murtane. O da me sawara, alhamdulillah. Idan, الماء ken ni ji, الثلج ken ni neige ke, sino ke, البرد ken ni maramalle, a ga kuntatu, a ga kunbenu ga sarere. Ko ku a tuwar na ɲere no ku in kollondi kara. Sahih. Idan, ikhwani, ku benu hay kene ke ya, kuni ho mullu ɲa yi. O su xa wa tu sobe ngirindinde ndi, jinte ɲa njawna sobe ngirindi, jinanta ho mullen ŋa. Sobe na girindi, hotte ɲa njaw dinanta ho mullen ŋa. Marufu ken tu intenni. Mani ni ku ga koni yere. Ikhwani, junubun tugaden ni mani? Hote. Ma junubun tugaden peti yimbe ɲa yi. Yimbe nte ɲa ni. Hote n kalliti mani? Ho mulle, junubun tugaden ŋa ni hote ɲa, ken ɲa ni fare sallallahu alaihi wasallam a ti Alla na a senondi junubu ke tugaden ŋa ni hote ke be, hote ŋa a na kariti ku sikki ya, mana ku sikki mbuguno. Wonni hote ŋa ho mulle ɲa na karni. Bakke a he. إذن واغسله, a yanqi, بالماء, ti jin ŋa, والثلج, a do ji simpinten ŋa, ken ŋa neige ke ya, والبرد, a do maramalle. ونقه, a senondi, من الخطايا, gelli junubunun ŋa. Sahih, a senondi gelli junubunun ŋa. Senunde ke mana ni kannan xaxa yere ga tana son mana an bari baka junubunu ku tugaden ŋa. Ken ŋa ni yangan xate ke ya. Sahih. A senondi gelli i junubunun ŋa, كما ينقى الثوب الأبيض. Xoyi i ga yiran xullen ŋa, i ga ken conondini moxon be, mina danas gelli mexen. Iran xulle, iran binne Alla taxunu mexen di seren nta to an da na girinan tere. Ma ke a he. Haxatunu an ga ŋalla xande mobili noxondi, iran xulle nga an ken be xande an xa an ken doro ken palle mexe. Iran binnu nga ke be seren nta to i taxu hodi yimme. Warni iran xulle mexen bangene ken diya. Iran binnen do iran xulle walla iran dumbe walla ken xawara. I ga na yanqi kunda an ga ɲini mexe ke batten ŋa kun ŋa seren nta ŋalla ɲiramen xura. Xa iran xulle ke, harsa batten ŋa yi de. Iran xulle nga xura noxu be me, ho wantano. Mexen taxano a tagumancen taxano ŋa. Xa iran binne mexe ke timen ŋa na buguno ŋa. A ra ɲini tagumance ken taxa ŋalli fil ghalib. Idan iran xulle ɲancen no dinanta iramen kutten cusu kawmanten. Sahih. Idan an na senondi gelli junubunun ŋa kama yunaqqa thawbul abyadu. Sahih. Ko i ga iran xullen cenondini moxon be mina danas gelli mexen ŋa. Sahih. Amma riwaya ga no ŋa kama naqayta, ken xawa no ŋa. Xo an ga da iran xullen conondi moxon be, ken xawa no ŋa. Ken palle wa abdilu, ma ke a he. An na ke hure haraxu daran kaya, khayran ka ke be ga n pasoŋonta, min darihi dinanta aduna dun ka ke ya. Sahih. Kanun ŋa ka hanan ni maniya mallenka. Ma ke a he. Ka hillandin ni kan nan xaxay dunan ka ke. Imma an cennen na buga di, imma an mexenten na bugu junubun ŋa. Arno sennun buganda de. Kalmatu tawhid arna ken ɲo dangani. O wulla garen ŋa. Sehe hoya. Ka hillandi ken ni hayatul barzakhiyya. Xaburun ŋalintaxu, an ga xaburu di walla an ga hube ga mabu ho yimme, i wa ken ɲa xilli, mana an ga na kara sado qiyaman kota ga kiɲe, i wa ke a xilli nanti hayatul barzakhiyya. Ken ka sikkandi ŋa, arno nema no ŋa. Ka naxatandi, ken ni dumayen ka, imma arjanna arna ɲo da taqe, imma yimbe arno kisay. Idan yere be hay kene ke ka hillandi ke, ken ŋa ni dunan ka ke ya, an na haraxu katanay kebe ga n pasoŋonta dinanta a dan ke ka hillandi ke ŋa ni dunan ka ke ya. Karsa ke tazi sire, karsa ke ho sire, an ga na arjanna kita, ke ni mani a noxondi. Ke ti n partati a noxondi, ho heti ke ya. Kallen ke maɲa karsa dan ke tazi sire, a dan ke dingira sire, ke kunda sire, a kunda, a kundo. Ikhwani, gella ga ma arjanna kita, a bugi arjanna di nan daga katta yimben ŋa. Warni kahirin arjanna ni dunay de. A ga daga na katta yangan kate be laxara, a ga ɲi hoho di duna di. Tampe do watte do la samme sudi ken na ko arjanna. Amma mumini ɲa ga na ɲi kaso ɲa yi. Sasa na garo arjanna di. Aran to nimisindi kato duna dun kanun ŋa. Ken ɲa ni ke faren ti wa abdilu an na haraxu daran kaya khayra ka kebe ga n pasoŋonta min darihi dinanta duna dun ka ke. Wa ahla ay wa abdiluhu ahla. An na haraxu dunke xaxaya, khayran dunke kebe ga n pasoŋonta, min ahlihi dinanta aduna dun dunke ke ya. Sahih. Dunkere ani kan nan xaxay mana yaxi yaxe. Riwaya nu ɲugona de kun ŋa tini zawjan khayran min zawjihi. Yala ken taxay gonum maxa? An taxay gonum maxa? Nuskha sunte ra gadi. Idan dunke ke manan ni kan nan xaxay ken pay kene yaxi yaxe ke ay. Sahih. Yere an da ɲa yaxi yaxe ɲa yi gella ŋa na ti amanan ni. Alla na haraxu alhurul ainu, horo yaxaru ku benu ga arjanna noxondi. I xullun ŋa ni, yaxan puncun xullun ŋa ni, baraxatun ŋa ni, manan ŋa ni kuɲe. Ɲammoxo i go di, in pasunŋunta duna ɲaxaren ŋa, amma ɲammoxo i go di duna ɲaxaren xa n pasunŋunta kun ŋa. Idan an ga na ti kuɲa ga ni iskalun teren. An na haraxu arjanna yaxaru, an na kun kine hubenu ga n pasunŋunta dinanta duna dun ɲaxare ke ya. Idan an ga na ɲere wona taban dingira ɲugoy. I ra sonen xa dingira ɲugoy ke xa n pasoŋontay. Warna gari duna di na Alla batu ke ŋa lambate barajen da fasoŋonta ko ke bane maken kita. Ma ke aye, harsa iskalu ma giri dambatte. Amma an ga na ti mana ni aduna du ɲaxare ke me yi. Sa nga hatajina an nanti al ibdalu ke be hay kene kan nanti naw'ani. An ga yigonu ŋalli wa wahali nere sharhunga, wahalin tanon. Al ibdalu na hom paraxu naw'ani nonu hillani. Ho hana i na ti ibdalu a'yani na hon jati ɲimme na haraxu. Hillandi na ti ken da ibdalu awsaf na hon maxan kutonŋa na haraxu. Sahih, na hon jatin paraxu, a do mani, na hon maxan kutonŋa na ken paraxu. Sahih, masalan sasa, nke ta n da ŋa ni, n da nke bikki misale di, ŋa ke bikki gaganan. 100 francs, 20 gode. Sasa an ke ŋa 20 gode a kinni nke, nke xa bikki ɲa kinnan. Ke be ha kene ke watini ke da ibdalu a'yan, ke ni na hon jati ɲimme ni haraxu me ya. Bikki ɲa ɲi nke maxa n da haraxu an 100 francs ke yi. An 20 ke gode. An xa da an xalle ke haraxu ke ya. I na ti ke da ibdalu a'yan. Hon jati ɲa ha kene ke o ga di mani, o ga di haraxu me ya. Sahih. Amma hillandin ni kan nan xaxay, wa hakada dalilunŋa ke Qur'an do hadithanunŋa. Hillandin ni kan nan xaxay ibdalu awsaf, na hon maxan kutonŋa na haraxu. Sahih. Ayani de nxa maxan kutu be ga na kuɲa haraxu. Tunkanti yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Kota kebe i ga ŋuɲen paraxunu, ŋuɲe tana do kampato ɲeri, ŋuɲen paraxunu mane, mana maxan kutu ko an paraxunu. Mufassiruna num pankan maxa ŋuɲe ke maxan kutu ɲan paraxunu. Ŋuɲen maxan kutu ni kan nan xaxa gumbanu ŋa noxunu gonu, singa ŋa noxu gonu, gide ŋa noxunu ɲugonu, ji ŋa noxunu ɲugonu, ke ɲan bakari na su ɲorondi. Qa'an safsafa. La tara fiha iwajan wala amta. Idan a maxan kutu ku kuɲan mani, kuɲan paraga. Sahih. Ke doro ke a ga na maxa sasa. A hakene lihi moxo be di. An daga na haraxu na ɲa moxo tana doro ke ke ani den xanda a maxan kutu ɲa haraxu. I na ti ke da ibdal awsaf. Sahih, na maxan kuton paraxu. Ken biren ŋa i ti yere be hay kene ke duna ɲaxare ke me ani, nxa manan ni na maxan kuton ɲa haraxu. An ga ɲini mumini a xare ɲani nxa duna di maxan kutu ɲugonu ɲa. A wala da ŋalli, Alla xa ɲin tuhana su ɲini a wa tunu dagana dagana. An daro arjanna de a wa haraxini, an taxa lada ŋalli, an taxa warjaxana. Sahih, an taxa tanjin taxano, suɲen taxano ŋa, jikku bure hohon taxano ŋa. Sahih, ken ɲani yere i tani kan nan xaxa ibdalu awsaf. Hillandugumun daga do ken ɲen ke a kayini kunŋa. Sahih, yere manan ni kan nan xaxa i na maxan kutonŋa na ken paraxu. Ke yaxare be hammaxa. Warni yaxaren ŋa di kinandaro arjanna di, a wa ɲana dan kine ke dangani yaxe yaxe arjanna noxondi, ya Rabbi, arno do yaxun ɲa ken ŋa. Xo di mbire tawhidin kamma de, ken ga he, o na xa ŋa latono mey. Ma ke a he, o di gama bire tawhidi ɲa kamma. Immo suna daga duɲi jahannama arno kis ken ŋa. Walla ken ŋa he bane arjanna bane jahannama arno kis ke suyi. O xo ne Alla ɲaga no do kagumo sun ka he arjanna noxondi. Amma yaxare be ga na yaxi yugu dantantoyi xa, honu ti lagare a wa yaxini ken ɲa, i su ga na ɲa arjanna dunkeya. Hillandugumun ti kebe jikkun cire ŋa ni dinanti su ka humante ŋa, nke a milene katta ke hillandiya. Idan wa ahla, nkama an na haraxu dunke xa xa ya arjanna noxondi, khayran dunke kebe ga n pasoŋonta, min ahlihi dinanta aduna dun dunke ke ya. Yaxare a ga ni an na xa haraxu kine ya kebe ga n pasoŋonta aduna dun kine ŋa. Warna aduna dun kine ke an ga ɲini a ɲi buttu. An ga ɲini haxatunu a yaxaren pentana. An ga ɲini kundi menu. Kina bana ne ke ande nxa xiyaman kota ndaro arjanna di. An taxa buttu katunden taxano me toɲangunden taxano xuton taxano ŋa. Hohon taxano ŋa nan taxu jamun bane adi. Sahih. Warni riwaya be ga na ɲa zawja, zawju a ɲaana kiinen ŋa, a ɲaana yaqqen xaxa ya. Sahih, idan, an da ɲaxaren xa yi damiru ko a ɲillene. Wa ahlan khayran min ahliha. Duwanŋu kusa yillene a ga ke tunan xaso. Idan, haraxun da ken kannan xaxa ibdalu awsaf. Wa adkhiluhu, n kama an na rondi aljannata, arjanna di. Wa qih, n kama an na tanga fitnatil qabri, n ke xalle ma fitnata ni a ga maxa. Fitnata. Sahih, ken ɲa no sahanten ŋa ken ma si xatawa. Wa qih, an na tanga fitnatal qabri, qabri ɲangan xaten ŋa. Qabru ɲangan xaten ni kannan xaxa ya, mana jarabe ke be ga qabrun noxon di. Al ikhtibar wal imtihan. Qabrun ŋa kara hurun ɲugono a di kunta jarabini qabrun noxon di. Sahih, amma kara hurun ɲugono a di kun ŋa jarabini qabrun noxon di. Ke farun ŋa alayhimu salatu wassalam, a do annabi ɲimmu kunta jarabini qabrun noxon di. Na sabu ɲa tirindi nda ɲaana baka ku ɲa maxa. Tirindi nda ni kannan xaxa an kaman ni koy. Maka handi nan ni kannan an ke faren ni kannan xaxa ya. Ke farun ŋa kunta di. Hillandi sedin purun xaxanta di. Kafa bi bariqati suyufi shahida. Walla ken ga he shafi'a. Ka ha ken ŋa ɲun xayen ŋa yin kollon kamma ken ŋa se sediya nanti kubenu ha kene key i kaman ni Allah yi, i dinan islamaxu ɲa yi, i xe faren ni fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ken palle i nta daga na gajama ka hanga ŋa ɲun xe yin kollon. Idan sedun purun xaxa kunta tirindini. Sahih. Ibn al-Qayyim wa konni nanti hono ano ŋa malikanu ŋa na riba malika ngemuni nanti la ilaha illallah. Malika ŋa sagene baka kumma. Ya Rabbi, arno ɲa gelli kun. Amma kutto ŋa kun ŋa tirindini sikkoya an kaman ni koy. Duna de an kaman ni koy. An ga da a tahancon no men ŋa nanti a ya nan tagi kamane, a ya nan bati kamanen ŋa. A toxonun da maxan kutu hubenu gan xawa sabatin, an di sabatin hubenu gan xawa an di xata, an kaman ni koya. An dinan ni kannan xaxa dina kebe an ga ɲa Allah batatay. An annabi ɲimmen ni kannan xaxa ya la Allah da ɲa xe fare do annabi ɲimme mama ɲa. An koni rantaran sigino ŋa nanti ŋa annabi ɲimmen ni xaramoxo yi. Guma warna ɲonkin ŋa. Warni malikanu ndi mexendo ko ɲallini. A ri riwaya lampunte go di nanti do mexendo ko be garni mina dun konun cugana kahinanti wa illa na xanto en maxayrantay. Walakin riwaya ta da'if. A lampunten. Mina dun kona gaben sasa miliyonu sikki ani hijun ŋa. Makke ahe, miliyonu sikki. Surtout irigi xalle ɲimme gabo dinanta yero xalle ŋa ti 8%. Sahih, amma muku benu ga halle kulloxo 4%. Saudiya yimme soro ɲa gabo irigi, a ga kiɲe 8% ke ya. Ken ga hal, muku nangira halle kulloxo 4%. Amma hijun cuka humante, irigi xallen pungu 8%. Miliyonu sikki do ho kulla ganta mexendo ko be illa nan ke ŋa katiti ke ŋa. Horatini ke ɲa na ga wanati tongondi tay. Ken himugunte ɲa. Idan a kama ŋa makati jabu kuɲana wa katiti ke ɲa. Awa qarnu qaro ya ko a gari hadisan di ho a mukuma indun qoton pille hadamaren men do jinna, hadamaren men do jinna nganda mbugo ɲi kalla dubane. Kanu en maxa. Warna an do sere be i ga domi, a ga i gandi ɲoki banen di. Walla ɲaxe mankina, a ga xo a bane ŋure. Ken xaru xanne kundu. An ke ŋa ken muka, an ga birena halle. La sa'iqa, honu da ɲa ɲi kalla, honu da ɲa ɲi xitiniya. Amma kebe gana jabinde ɲa koy, watina dangani yuro e wandangani. Na kaburu ɲuru wandan dangani, ya ga ŋallen xempa, ken bire ŋa arjanna neman da tima seren da wotana, ken ŋa ŋuɲini karta ŋa arno ɲokun ŋa. Waqi, nkama anna tanga fitnatal qabri, qabri ɲangan xaten ŋa. Amma sere rantan xanna nan tanga de, Alla nan tanga nan ŋa na batu. Wallahi, duna su ga nan xanu i ra nta tangana xaburu ɲangan xaten ŋa de. O na ken koni. Duna su a ga nan xanu i ra nta tangana yi. An na tawhidi ɲa wutu Alla nan tanga yi. Amma sere be xa ga ma tawhidi ŋutu Alla fo nan cire ɲaani muɲaana ɲaani xa nta fo nan cira xu ɲaana ken kamma. Nan tanga ke ya. Warni telenŋonte ɲaani. An ɲimme an da sugandan du dangani. A da haqiren kinaŋa na xefarun xi kattaŋa na kitabun xi ɲankandi. Na wajundanon xaxa na kunne o ndandaŋa na an barake sudi. Allah, an ga ŋalli i wattaxunu na sere go tiga, an ga ɲinu guma be ga yonkin kamma, Alla me bana na Alla ɲarantu. A kun ta min tiga, a kun lina ti sanga sigi, ti xara gumbun kurusi xara ke ɲa. A kun na gumbun, a kun kona fetingin xa guma ɲaana ken kamma. Maliki andi me ondo ko ŋa ken campana, a kun do tigande ŋa men. Bana sikina ganendi. Karsare me gen panta yi. A ɲi ke, a ɲi ke, a ɲi ke, a ɲi ke, a ɲi ke ay. Sahih. A na ɲi xa, a ken ŋa guma ɲaana yonkindi. Idan, sere me an gollinduna, sere surantan xanna, nan dangi farendi sallallahu alaihi wasallam, an to a xunna lokendi. Faren ɲaana munda dinanta su ko manten. A dan xiri katan xeeringa kebe duna do laxara. Amma duna su ga nan jamba, ɲimme maxandu jamba. O, wajundano kubenu ga ko, nes konta an ni haba batu. Alla batu. O da an cuka manten xani de, jambanta di. O suna Alla batu, o ɲaxe farenŋa. Alayhi salatu wassalam. An ga da ŋari ga an tirindini farenŋa, warni wajibi ɲaana, an ɲamarinten na nan tan na ɲaxe do kenɲe. Kenɲe nan ga na ran xaburu nan tirindina ɲa, inta an tirindini an kisima dinan ni kan nan xaxay. An kisuma xulle ɲaana, binne ɲaana, inta an tirindini kenŋa. Debe gume ɲaani, darjante ɲaana, almami ɲaana, an ta tirindini keya. An tirindini a, kan ɲemme nan ke ŋa annabi ɲimmen ŋa. A da ɲi duna da an ken ti ken batano ni wahabiya no ay. Duna da an ken ti kun batano ni xawyu ɲay. Duna da an ken ti ken batano ni sumpu kutano ɲay. Ku ga do xawyin digame ŋa i ti nar na a jatigi ɲa annabi ɲimme. A ja a yanqay duna diya. An ke li debe ke an daga yanqaye be ya, kanin ke maxa ye be. An ke jatigira wa ɲanin ke an ga ye be. An ga yanqanu ko be an jatigine yere ɲa, an jatigiranta ɲanin ke ya. Ma ke a he. Duna da an ga na yanqa faren ŋa alayhi salatu wassalam, an jatigina ɲa, xa an ga ma yanqayi. An da nta hohoya. Har bane. Sere gabe ano ŋa i wati na jatigi ɲa annabi ya, ken do annabi nta ho kamundo ŋuɲe. Annabi ɲimme ŋa Jannatul Firdausi di, sigi dingira wuruginte ŋa kinne, ke ŋa ni wasila ŋa, ma ke a hete. Amma ke be ga ni ke ya, ken na jahannaba ŋedun noxon ɲa di. Kura ɲa na bane kam moxa. Ke a jahannaba ŋedun noxon di, ke a Firdausi di. وعذاب النار، أي وقه عذاب النار، n kama an na tanga imbe ɲangan xaten xaxaya. Haqiqa imbe ɲangan xaten ni yangan xate xore ay. رواه مسلم، Muslim da hilla. Idan, ke a kene duwanŋu ŋa, duwanŋu ku be ga ni duwan xerexerenten ŋa huren ɲimme bane dangani. Ho tanano ano den xa kuwa gella ho fasangonton ŋa. An da yaxaren ɲa ga ni, اللهم اغفر لها وارحمها, nan daga wara la garen. Sahih. Soro hille a ga ne, اللهم اغفر لهما. I gabun ɲa ga ni, i gun gabu, walla i gun do yaxarun gabu, اللهم اغفر لهم. I gun da mire ɲan xele bundini. Sahih, i do yaxarun ɲa ga ni, i gun durun xa ga ni, اللهم اغفر لهم. Amma yaxarun durun ɲa ga ni, اللهم اغفر لهن. Sahih, ma la garen ŋa, an ga su dengene ken ɲa moxo di. Amma lemine ɲa ga na ɲi, ken xallen ŋa, hadiya sahante mara di baka faren maxa sallallahu alaihi wasallam nanti xa da ke a koni. Ko tuwano n ga da ko moxon be. Amma faren ti, i wa sallin lemina tugunnen kamma, i wa do an na sar non pilli dangan. Na sabu ɲa junubun ta lemina tugunnen ŋa. Sahih. Walakin salaf salihin anu ɲi nanti ga na sallin lemina biccinnen kamma nanti, اللهم اجعله ذخرا لوالديه وفرطا وشفيعا مجابا. اللهم أعظم به أجورهما وثقل به موازينهما وألحقه بصالح سلف المؤمنين واجعله في كفالة إبراهيم وقه برحمتك عذاب الجحيم. Idan leminen ŋa nayi, ke a wa konni leminen xallen ŋa, fo salaf salihina nu ɲugonu gada gada i moxon be. Sahih. Idan jaman xalle ko ra wa xarana wa ma o ra nta xarana. Ti jawŋe ŋa, ken ta hata din katta sharhu late. Ma ke a he. وعن أبي هريرة, nan bogu Abi Hurayra maxa, رضي الله تعالى عنه, Alla ga na duŋe baka maxa kallan ke ga ni. قال أبو هريرة: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faaren ɲi tiganden do kisen ŋa kamma, إذا صلى, gella ga na sallina, على جنازة, hure kamma, يقول, faaren ŋa tini, wa tini ke a daŋani duwa logonte. اللهم, ya Alla, اغفر, xafaren ɲa, لحينا, o ŋalintun daŋani, mana, silaminu benu ga ŋalen da, manan pete hadamaren ŋalinten cuyi de. Kafiri taxen ta dere. Sahih. O ŋalinton daŋani, وميتنا, a do o kara hurun daŋani, mana silaminu benu ga kara. Ikhwani, ke bane ɲi wasenen xa duwanŋen ŋa hatajina, an na hatan panciya. Ken ɲa ni kuttuku gari. Ken ga ke bane wasene kuttuku sarno a noxondi. Warni ho ga konni, imma ŋalinte, imma hure. Ma ke a he. وشاهدنا, a do o hadaranon daŋani, aywa, حاضرنا. A do o hadaranon da ku benu ga nta terinde di, i gi battundi. وغائبنا, a do o mani gankon ŋa, mana o tuŋarankon ŋa, ku benu ga terinden di. Silaminun de. وصغيرنا, a do o ho tugunnun ŋa, وكبيرنا, a do o ho xorun xa ga, mana lemina tugunnu a do xirsu xoru. وذكرنا, a do o yugun ŋa, nda ho ŋa ra da yere saru khatawiya. Sahih. Ti yuga, ay yuga ko heti ke ken yugu ɲayi. Sahih. وذكرنا, a do o yugun ŋa, وأنثانا, a do yaxarun ŋa, xafaren ɲa kusu ka humanton da. Yere horatini خنثى مشكل a ma rere. Igun ɲaxare ke be ɲaxaminten ŋa ni. Amma an ga ti خنثى النهلة، الخنثى البين, ke خنثى ɲa ni, mana igu a ŋa yaxara ŋa n xa himbanganten ni, igo ɲa ni walla ken ga he yaxare ɲa ni. Ma'ruf ke tuinten ni, خنثى ɲa ni, walakin watin ke da الخنثى البين. Amma الخنثى المشكل, ken ni kan nan xa ke be igu a gunda yaxara ŋa ma bange. Horatini manni ken ga ma rere. To anon ti nadiriya ni, taxa senta to ho nadiriya. Warna Alla daga na debi muma ŋa walla jamani muma anta ken ŋa Alla di. Ken ni nadiriya yi. Hillandi xadi ite خنثى ɲa ga ni su, an ga ɲini dingira bana jitanten ni, a ra wa ɲini a ma jito ko a daŋani. Sahih, ken ɲa ni, Mukhtasar Khalilul Lagarun ŋa, juzu thani ŋa, ay gonu ŋa tannaxate do ho konni non ŋa, gella ga na yugo a gunda yaxara ŋa ma bange ti ke da a ga na ke hay, a ga ma bange ti ke a ga na ke hay, sharhundanu ɲugonu wa konni non ŋa. Arno un kiɲa ke kitabe xaranŋen ŋa. Kitabe nahante ani ke ya. Warno ku sonin kara ɲino ŋa imme nan tangana ke kitabe xara an duguta xaranŋen ŋa. Amma dugutan xanda ho ɲa. Kamma duguta ho gabe an kuma na harsa. Sahih. اللهم, ya Alla, من أحييته, yemme be an ga na ken ŋalindi, منا, gello ku ya, فأحيه, n kama ken ŋalindi, على الإسلام, silamaxun kamma. Yemme be an ga da ken ŋalindo ku di wu haqqe be ya, n kama a ŋalindi a ni wu ken ɲa silamaxun baten kamma. ومن توفيته, yemme be an ga da ken fatindi, منا, gello ku ya, فتوفه, ken kaman fatindi, على الإيمان, lemanankaxun kamma. Yemme be an ga da ken fatindo ku di, n kama ken fatindi lemanankaxun kamma. Silamaxu a do lemanankaxu i nta bana. Silamaxun ni kan nan xaxayi batu banganto suhunga ku benu dabarni. Lemanankaxun ni kan nan xaxayi sondomen xallo. Muminin cini silami ɲayi, mumini ɲanan ŋa, xa silamin ce heti muminiya. Idan muminaxu ken ɲa ŋurginta, dinanta silamaxun ŋa, hisirontaxun xa ŋurginta, dinanta maniya, dinanta muminaxun ŋa. Walakin ke konne, o ku haxatu danga kanna. Na sabu ɲa sere gabe nta di, walakin Alla do warjaxa salasatul usul ndo kati na ke haminon ŋa. Sahih, muslim, mu'min, muhsin. Sahih. O ga na ti hisirontaxu, war na ra ɲaana ho a ke terin kana ntaxa, salasatul usul ke ter, amana bati kebe kitte linŋa ŋa ni de. Mana silamaxun kita maxa, muminaxun kita maxa, A sage xadi na Alla batu gundon do baten di ti dalilu banganton ŋa. Sahih. Idan, ken ɲa ni inta bana yere. Hono a ti ni n bana, inta bana. اللهم ya Alla, لا تحرمنا, maxa o ku kuma, أجره, a barajen ŋa, mana ke hure barajen ŋa, maxa o kuma ken ŋa. Yala a ga ra gollu benu golli wa, ay, kunna bane a dangana. A barajen ni kannan xayyere. A ga na fati, o ga sabare ke be ɲaana nanti Alla nda kinoyi, Alla nda ragoyi. Sahih. Walakin yere mayre hoyon koni na sabu ɲa yere ni kannan xaxay, الدعاء للمسلمين في صلاة الجنازة. Yani haditha ke wono wano. Ani ken ɲa ma koni jonŋen maxa. Duwanŋen ŋa silaminun kamma, silaminun dangani hurun callen noxondi. Sahih. A barajen ni kannan xaxa sere gora fatin deben do so amma mene ta fatin ŋa xona sabari. O ga na sabari barajen ŋo dangana di. A do o ga moxo sironde be ɲaana, na wuta yan kinda kasankande nan calla kamma na wutu nan daga buru, ke su ka humanten ŋa gelli ko o ga barajen kitta ke be di. Sahih. Nka, idan yere be hakena ke hono a dagana, baraje ho honti dangani. Wan man nan baraje mundu Alla. An ga na daga du koyi a yi ni ŋari baraje ntan dangande daga baraje munde ye. O warni ke ya, kotarinten darsunde. Nka ma moxo kuma a baraje ŋa. Ho gabe ano ŋa kun ŋa kabane i huren baraje ŋa. Warna karanken di kambar ken daga. O ku gunya kundu a duro a ma kari mene. Fo kunnan daga modinu ɲani. Sere be ga ra karinda kaman na me ya. Hure do ŋalinte surono kumbane de ya, an ken kuma an xallen barajen. Barajen taxano, an ken da junubu ɲa kita. Sahih. Nka ma moxo kuma a barajen ŋa, ولا تضلنا. Idan o ga dagana hure muro dagana baraji mundiya. Sahih. ولا تضلنا, moxo sankindi ga, بعده, a halle. Warni hono a di wa sankini hurun palle. Huren fati an ken ti sasa o ɲi tawhidi ke a di, mais i yanda karsa kari, mi ga nda ga yaxen mundu a. Mi ga ni kamannun kariya. Sasa an ken cankan buren palle. Ma ke aye. Ho a di tawhidi ɲemme ɲaana yaxen ga fati a ga ra kellinŋa da a na ti i da waray ya inta toxona fe, soro benu ga da waray mini kamannun tuwa. Sasa an ken canki ke hure halle. Ho a di xa an xaramoxo ane, a tawhidin bangandinan danga nan tuyindi dina ke. Xaramoxo ke fati halle an ken daga ro killu kurumbo tana di, yala amma sanka halle wa. Ho a di debe ŋa almami ɲaana, a ɲi debe nda axirinde ɲaana katta tawhidi ndo tonŋu ŋa. Ken fati halle, Dajjali ɲugo a litaxa batten di, a wa soron cankindini a fati halle yala kuma sanka halle wa. Ken ɲa ni ولا تضلنا بعده, moxo sankindi hure ke halle, ken ni duwan cire ay. Soro gabe ano ŋa i hurun palle wa sankini. Idan ke duwanŋe be hakken ke, ke a ni duwan logonte ŋa silaminin cusu dangani. Sasa o ga ŋa ba ke be ɲaana kabari sikkandin palle, o joŋene na ke duwanŋe a koni, ken palle o na ri Awf bun Malik, riwaya ke duwanŋen koni. Sahih. Ken palle Hafiz bun Hajar Abul Fadl ke tuwana xore. Ken ŋa ni Hafiz bun Hajar yogoni. Tuwano ɲugonu daga i ti Bukhari, faren ŋumma tonun ma Bukhari haqqen kinei maganta Hafiz bun Hajar a ga da Fathul Bari ndabari Bukhari sharhun ŋa haqatin be. Ken pati ɲaana ga kati na haqqen ɲugo kinei. Ken ŋa Bukhari faren ŋumma tonun ma i ga da haqqen kina do haqqe be gan xawa. Xa Hafiz bun Hajar ga da sharhu, a da haqqen ɲugo kine hari a ga ma su kine. Ke go be hakkene ke hadisan tuwaxun ŋa ken ga be ŋa maxa. Ay gonu nda koy nanti haqati yugo kiɲa ga n paxa ɲunon hadisan tuwaxun ɲi sankini ho gabe maxa. A hadisan tuwa fiqhun tu tarikh حدث ولا حرج. A ti yere Bulughul Marami nda Abi Huraira danke hadisa ya. رواه مسلم، Muslimu da hadisa ke hilla. Sahih, a da ke a koni. Ikhwani, ke hadisa be hakkene ke, لم يخرجه مسلم، Muslim ma ke hadisa bugandanta Muslimu di. Ken wahamu ɲa maxa. Timmen na Alla dangani. Ma ke a heti, ama nan peti nanti o ko a tintonay xaranŋe de diga mara an na digan xore ko. Ton xoto o nta tintonay. O nta tintonay few, few, few. O wa kallon ta tuwaxu me kitta, walakin tuwano nti yere Muslim ma ke bugandi, o ku xa me da jagande ɲa Muslim ma bugandi. Wa hamu ɲani ke, ke hadisa nta Muslimu di. Sahih. Hillandi xadi a ti, wal arba'atu, a do naxato. Naxaton ni kannan xaxay Hafiz ibn Hajar maxa Bulughul Maramin di. Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ma ko a he. A ti naxaton xaxa da hilla. Ikhwani, Nasa'i ma ke hadisa bugandi gelli Abi Huraira hadisan ŋa. Nasa'i da hadisan bugandi baka Ibrahim al-Ansari, nan buga haba maxa, a haba ti da annabi ɲimme mugu, sallallahu alaihi wasallam, ken palla da kutten koni. Idan Nasa'i da Ibrahim al-Ansari, ken ɲa da hadisan laga an abihi, أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم. Idan wahamu ɲani daga ti Muslimu da hilla, wahamu ɲani ga daga ti naxaton da hilla, naxaton ma hilla ti ke riwaye. Ma na sabu ɲa naxaton timmene su ga na timme, Nasa'i ma hilla ti ke riwaye. Sahih. Mal asaf, hillandano, sharhundano ɲugono gadi, i wa batta ke kamma, i nta tambihu ɲana kamma. Sahih. Idan, naxaton ma maxa gemu na hilla ti ke riwaya, Abi Huraira riwayai, Nasa'i da hilla ti riwaya tanai. Ken palle ke haditha be ha kene ke anta Muslimu di gawate. Amma haditha ke sahih, haditha sahante ɲan. Sahih. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.